Assalamu alaikum warahmatullah. Keén asó murubbi, bála asó né? Fortify Rights or torfóttu statement tuliyóre, sinkanza tuliyóre, ICC court ore de asé aroz goijjé. Ó ICJ court ore aroz goijjé. Háfez Ataullah sáfore mujrim hísabe de asé ICC court or maze tuliyóre híbare sáza diya douk. En hoiyóre Fortify Rights or torfóttu sinkanza yián leikké. Ar Fortify Rights or fise hon hon party ókkol asé hoódde, yián de asé héçe nam no aiyé. Nam no ailé yó añárar Mistor Corif báiye de icára gorí hoiyé onoráre. Eçe beci dhoóñr dhoóñr party ókkol, organization party ókkol, beci duniyar expert ókkol, híyanor fise hát asé. Itará theliyóre, Fortify Rights ore muúntu diyóre, e ham ín gorádde. Yián clear. Hotá buijjó né mor báiyain? Toi yar age zai ekkána gorí onoráre buzáibolla saidde, añí ziyán dekkí, zeddúr zani faijjí, buzí faijjí, fura Rohingya koumore buzáibolla saidde mor báiyain. Yar age añáttu tarik fora giyé goi, óde óde Fortify Rights ibá. Fortify Rights ibáre muúntu diyóre, Rohingyar zeduggún organization party ókkol asé, Bangladecór maze asé de RSO Daesh or party re usong goródde ítara óite loi, Rohingyar ARU óite loi, zeduggún Yurupot, Amerikat, Australiat, Japanot, zeduggún Rohingyar maiyafuain, morotfuain organization party ókkol bandiyóre Rohingyar hókolla buli hoi ham gorér. Organization party ín bekkún, bekkúne mili zuliyóre Malaysiar maze uggwá boithok goijjíl. Tarik añáttu fora giyé goi. Derir hotá. Añí yá yó onoráre hoilam. Boithok ibár maze añárar Mastor Muhiuddin sáb uiththíl. Boithok ibá goráil de kella, óde óde Fortify Rights diyóre, ei Rohingyar organization party hoi di bekkúne miliyóre, ibá goijjíl de kella hoi faro né? Sirif ARSA re terrorist dóraibólla. ARSA re kanuni tiyawin terrorist dóraibólla buliyóre duniyar muúntu e boithok ibá goijjíl de. Háleke Allar hókum nái. Allar hókum nái, no fare. No fare de kella. Añárar Mastor Muhiuddin sábe hoódde, tuáñra ziyán goittó sór, yían añí honó dinó añí nize yó no goijjúm, óite yó no diyúm. Añí yían maze sain gorí no faijjúm. ARSA hoódde ibá self defense goríbolla uiththé de. Ibá Rohingyar Salvation Army, self defense gorá, UN or kanunor maze asé, yían honó mana no. Añára Rohingya koumor tonzim ibá sirif hókolla buli lorédde, ibá honó terrorist no, añí yían maze sain gorí no faijjúm. En hoiyóre híbaye ekzone inkar gorónor zoriya Rohingyare e tonzim ibáre terrorist hoiyóre háçai no fare. Yá yó óde Fortify Rights ei tonzim ibáye usong gorí goijjíl de. Ibá usong gorí goijjé de, ibáre usong gorí gorát diyé de. Hone? E Rohingya tonzim hoi de bekkúne. Buijjó né? Lekin Allar hókum nái. Allar hókum nái, yá yó no fare. Rohingyare, ARSA tonzim ibáre terrorist hoiyóre moór félai no fare. Há, OIC re faijjé, OIC ye honó ibáre terrorist en hoiyé de no. Zette íhanttu háçai no fare, ítara e óde tonzim íne Rohingyar ARU dua loiyóre thélte, thélte, thélte OIC re aroz goijjé. OIC ye direct honó terrorist hoiyé de no. Hé, ARSA terrorist en hoiyé de no. Hé, ARSA uggwá hóraf party en hoiyé de, en hoiyé de no, hoó baiyé de, hone, e Rohingya tonzim íne. ARU te loiyóre, thélte, thélte foila, Fortify Rights torfóttu thélle né, zettót maze yían nakam ói giyé goi, e yían goillé diya. OIC torfóttu, e thélte, thélte bana, e OIC ki hoiyé de hoó fare né? Rohingya, ei tonzim ibá de asé, uggwá hóraf party en hoiyé de. Terrorist no hoó. Buijjó né? Bana sirif OIC torfóttu hoiyé de hotá yían. Buijjó né? Ín hoó baiyé de ítara. Buijjó né? Tóile duniyar honó dece, hatta duniyar super power uddúa, United Nation uddúa, terrorist hoi no fare, no hoóiyo, aijja foijjonto, buijjó né? E OIC re thélte thélte ehór hotá, e OIC ttu hoóil de Rohingyar ARSA party, ibá de asé uggwá hóraf party en hoiyé de, terrorist no hoó. Eddur gorí faijjé diya. Yá óite Rohingyar tonzim íne thélar maze duniyare thélat, ICC re thélat, ICJ re thélat, United Nation re thélat, OIC re thélat. Buijjó né? Ítara ham cúruttu aijja foijjonto yían eri gorédde hoóidde. Ham beci gorí hoódde, ham yían gorédde. Ítarar cúru óite akéri foijjonto ítarar kucíc ki zano né? Rohingyar hókor mamala zendilla óibo goi. Lekin tonzim ibáre duniyait diyóre añára terrorist or moór félai diyum, yían kucícor maze aijja foijjonto. E aijja yían uçí ail diya. Hotá buzón né? Eçé 45 right uggúa no, nam no dilé yó Rohingyaye zane. E Rohingyar zeduggún organization party ókkol asé, ARSA re fusón goródde, ARSA Daecor party re fusón goródde, ítara asé eçé. Buijjó né? Rohingyar ARU tuli bekkún asé ei 45 right or fúañti. Buijjó né? Étolla nam no ane de, Rohingyaye zani faribó buli. Lekin iín goráiye de hone, óde óde Rohingya tonzim ókkole. Ítarar kucíc cúru óite aijja foijjonto ei yián goilló de yá. Hotá buijjó né? Te hotá hoitám saidde mor báiyain. Foóila yó hítara Malaysiar maze boitók boiccíl de yá, Rohingyar tonzim ARSA re de asé, terrorist horáibolla buli, duniyait di terrorist maraibólla buli, Allar hókum nai no fare. Añár zana mozin yá yó nakam óibo. Añár zana mozin Allaye hefazot gorók, aijja ho bosór to hono super power e, hono United Nation e híbare terrorist hoi no fare. Buijjó né? Muúmikká no faribó. Toi arekkán hotá, Bangladecor maze Doktor Yunus sáb yá itamata boniyóre Háfez Ataullah sábore gereftar goráiye de óde ítara. Añí yar age hoilam hotá yían onorare. Háfez Ataullah sábore gereftar goráiye de Doktor ei Yunus sáb, yá itamata boniyóre Bangladecor maze yá yó óde óde Rohingya tonzim ókkole goráiye de. Buijjó né? Óde óde ítara goráiye de. E ham yián goríbolla yá. Ham yián goríbolla. Toi yá aijja 45 right or torfot, right or asé ítara muúntu di, e Rohingyar tonzime ARU óite loiyóre bekkúne theliyóre ham yián goráiye de yá. Buijjó né? Lekin duniyair de asé insáf goródde court hín, añár zana mozin, hono sobut sára, hono document sára, ítara híyanore de asé border gorí, híyanore de asé fáisala no zaibó. Zeto theliba delo goi. Duniyar ze hono court e zodi hók insáf goródde óile, hínore hók insáfe ki tuwa hoibar né, sobut ókkol tuwa. Zedún sobut ARSA ttu asé. Zalem ókkole Mog bagi óite loiyóre, military hókumot óite loiyóre, zedún Rohingyare genocide goijjé, hínor zeduggún sobut ókkol asé, hín mozbut sobut ókkol. Military hókumot adde Mog bagiye genocide goijjé de yían. Héçe ARSA r uore ziyán elzam diyé military hókumote, ziyán Hindu ókkol aníyore dehár, ín óde óde military maijjé de. Yían uddúa sobut faiyé ítara. Buijjó né, ICJ r torfóttu yían uddúa sobut faiyé. Military ziyán Hindu ókkol loi zaiyóre hañdat diyé, Hindu hínoró óde óde military mariyóre ARSA r uore diyé de. Military hókumot de asé, barbar ki hoór, hoóde ARSA ye hoóde añáre hoóde edún gáñthi maijjé, edún gáñthi maijjé de hínor hono sobut nai, yían galfáça hotá. Hono sobut dehái no fare. Toi yíano nakam ói giyé goi. ICJ r torfóttu yíanore inkar gorí dibolla direct ICJ r torfóttu. Barbar foila yó yían hoil, Aung San Suu Kyi gil de, yá yó yían hoil, fisor moto delegation dibar aide Bormar torfóttu Min Aung Hlaing ye hítaró yían hoide hotá. Hoóde ARSA ye en goijjé. ARSA ye en goijjé hoóde tuáñra, hé, ARSA re no mari tuáñra public ore maijjó. Ar tuáñra basaiyó hoóde háre basaiyó. Ar ARSA hoóde hín ottú de zuta ódde nai. Íne 2400, 3400, 20 gáñthi maijjé hoóde hín, hín hoçé maijjé de. Sobut dehái faijjé né? No fare. No fare. Tóile yíanore inkar gorí félaiye, yíanore pay gorí félaiye ICJ r torfóttu. Hotá buijjó né? Toi ehón hotá hoitá saidde mor báiyain. Taráttu power asé, bol asé, elóm asé, 45 right ore de asé, theliyóre, tiañ di, foicá diyók, zeén goríbok, yían de asé, 45 right ore hát loi, ó ham Rohingyar organization party ókkol ziíne goittó sar, ARSA re tobá goittó sar de, ítara iín theliyóre de asé gorá bad de, incállah, biiznillah, honodinó kamiyab no óibo, zeçé nam dóijja ICC court ot, ICJ court ot, héçe sobut sára, gobá sakki sára, honodin héçe iín mamala hín, ene boror gorí tarár mon mani, endilla fáisala no za hín. Buijjó né? Yahudi Nasara ók, Yahudi Nasara óileyo, duniyabi kanun mozin uddúa, court kasári hoóde hínor maze gobá sakki sobut tuwa. Tóile ítara sobut hín hoçé faibo? Buijjó né? ARSA re maijjé de, Rohingya koumore maijjé de, ínor sobut ítarattú miliyon miliyon sobut ókkol asé. Buijjó né? ARSA ye hás gorí maijjé hoiyóre sobut aijjó ítara no fa. Buijjó né? Ín no faibo. Kiyólla ARSA ye maijjé de, ARSA re maijjé de ítara. Mac córi no fari, 20 bosór fán fiça córi no fari. Rohingya koume ARSA re tuli diyóre, ítarar uggúa boñço maijjé de. Buijjó né? Yían ebbe duniyar moto clear. Tóile hotá lamba no zai mor báiyain. Toi yar age yó 45 right ore de asé, muúntu diyóre Rohingyar organization party ókkole de asé, bout kucíc gorí saiyé. Terrorist hoiyóre mor félai no fare, incállah, biiznillah, Allar hókum nai. Toi ehóno, iya óite thélar maze thélte thélte iyán goráile dóriya. Te eçé yó hono ICJ court or maze tuille en hoódde no. ICJ court or maze tuliyó, tula zouk en hoódde ba. Tula zouk en hoódde. Óito fare de asé yián eçé lekka uddá no goríbo. Yiánoré, statement yiánoré accept uddá no goríbo. Añár zana mozin. Incállah, biiznillah. Allar modot loi hoóidde, buijjó né? Yiánor maze Allah razi asé. Yiánor maze honodino duniyai uddá mikká óile uddá yiánor honodino kamiyab ói no fare. Buijjó né? Baharhal, ítara zettó maze 45 right ore muúntu diyóre ham yián gorér, tará e hoddúr gorí fare, sóuko no sai. Lekin añár zana mozin, incállah, biiznillah, statement yiánoré cancel gorí dibo, cancel gorí dibo, buijjó né? Eçé sobut sára, endilla mon mani, eçé hono endilla mamala no lo, buijjó? Ín ICC yó zane, ICJ yó zane, United Nation ó zane. ARSA hoó de íba kella uiththé de, musolman de etolla kúli hoói no faredde, ítara hókolla loredde, en hoói no faredde. Buijjó né? Musolmane honókka hókolla lorile uddá terrorist hoó de, etolla buli kanun íba Amerikai banaiye hísabe, United Nation e banaiye hísabe, ítara musolman dei, Rohingya musolman dei, ítara hókolla loredde, en hoói no faredde. Buijjó né? Lekin hálke yián hók. Rohingyar ARSA tonzim hoó de íba hókolla loredde. Buijjó né? Hókolla loribólla, self defense goríbolla, United Nation or kanun maze asé. Buijjó né? Yián United Nation or kanunor hélaf no. Incállah, biiznillah, kissú gorí no faribó. Yián loi añárattú matá gáma no forer, perecani ówa no forer, yar age yó no fare, ehóno no faribó. Bekkúne dua goró. Allar hañsé dua goró, mor bái. Añárar ARU r DG sáb, Mastor Rezauddin sáb, online or maze aiyóre hodin hotá no hoó. E tokriban Rohingya beci báge fúinne. Íbaye ki hoói de? Bangladecór maze yar age hókumot gil accíl de ítarallá yó añára mili zuli ham goijjílam. Inde fura Rohingya koumor muúntu beçi íba accíl de mili zuli ham goijjíl de ki, ódode ARSA re maribólla. Dehá diya boddólle sobut 0.6. Híin goijjíl de riya. Híin ki tará hoibó né? Rohingya koumolla ham goijjíl de, ham hoibó de, hálake híin goijjé de no, Rohingya koumolla. ARSA re toba goríbolla goijjíl de, to yaiyo. Toi ehón Bangladecór hókumot bodoli zai, noiya hókumot boiyóre Tarik Zia ai baade Mastor Rezauddin sábe de asé online or maze aiyóre koumore hoiyé de no ni, koume buzí no fare de. Íba ki hoiyé de? Bangladecór maze hókumot guzori giyé de ítaralloi ziín añára ham ókkol goijjílam, híin de asé ehón ar gorí no farir. Noiya hókumot ai baade añárattú noiya ham gorá forer, noiya party ókkol mani noiya ham gorá forer. Noiya hátiya duijjé de party, noiya en on hodin hoiyé. Tóile ehón zibá hókumot aiccé, ibáre yó ódode agor dhoilla, zendilla mili zuli ore de asé ARSA re toba goittó sail. Toi ehóno íbar hotáttu sobut no né. Noiya hókumot aiyóre Bangladecór maze ítaralloi mili zuli ore ham ín goríbolla riya óto uththé. Buzzó né? Ataullah sábore de edda áttu golaiyé. Zeto maze íba eçe bútore asé, íbare ebbare ehón hókumot asé de íbar loi re mani leththui gora sára ítara ehón kessú gorí no faribó. Tóile ehón hókumot asé de íbar loi re mili zuli ore, leththui gorí ore, Háfez Ataullah sáb eçe bútore asé, íbare de asé yián tui ítaralloi mili zuli ore ICJ maze théli diyé na, ham yián goríbolla hoódde. Lekin Rohingyar ham goríbolla no, íba nize hoiyé to. Rohingyar ARU DG sáb, Rezauddin sábe clear gorí hoiyé de no ni. Rohingyar íba lekin eçe hotáre fes gorí hoiyé de ba, koume buzí aní no faribán. Bangladecór hókumot loi ere de asé, añárattú noiya hókumot loi ere de balla ere noiya gorí ham gorá foribo hoi diyan, e noiya gorí ham yián gorédde ya. Koumor ham gorédde no, saiyó abar golot buzíba. Buijjó né? Te iín koumottú buzí fara foribo to. Buijjó né? Buzí ókkole buijjé. Lekin hítarare zará support goré, hítara buzíyore no buzíbo. Koumore iín no óibo honodino. Te Rezauddin sábe zendilla hoi giyé ar hodin age, hé mozin ói idiri iín. Rezauddin sábor iín de asé mehénot eri. Koumor bálai hotá buijjó né? Iín Rezauddin sábor mehénot. Íba nizor muke hoi giyé. Iín bekkúne fúinne hotá iín. Bangladecór noiya hókumot uçí baade ítaralloi noiya ham gorí ham goríbolla, e noiya ham iín eri. Noiya ham iín eri gorédde hotá buijjó né? Lekin zotorilla kucíc goríbo, gorók goi mor bái ain. Ziyánor maze Allah razi nái, honodino kamiyab no óibo. Yar age yó no óiyo, ehóno no óibo. Incállah, biiznillah. Fura Rohingya koume dua goró. Allah hókkore sáñt de di. Allah e batenor fúañti honodino sáñt no di. Buijjó né mor bái? Ó Rohingya ókkol, tuáñra musolman hísabe, tuáñra maa baf duizon bana sirif din Islam tuáñra foijjonto táibo de. Tuáñrattú fuain óibo de, iín honó guarantee nái. Ítara din Islamor uore tái faribó de, yián honó guarantee nái. Zará nizar, ítarar niyot íba gorí loi zadde. Tuáñre, tuáñrar maa bafore loi zadde, tuáñrattú fuain óibo de no, tuáñrar maa bafor honó hók nái ere. Iín añára iín beci age hoilam de no re. Hotá iín no mani no, tuáñra Amerika zaiyóre yade tuáñra gatá háiyo. Yá zottó maze gata háiyo, to yá amotto tuáñra eçe bácon dile óibo né? Tuáñrare yar bout age no hoi. Amerika no zaiyó, Australia no zaiyó, Europe no zaiyó, fuain sain nosara, Yahudi nosara boni zaiboi. Tuáñra kontrol gori no fariba. Eçe beçir uore uddá beçaiye hókum salai maze dec ín. Hé, beçiye beçalla fulic ani beçare ziyól mari fare. Ar beçiye aindore hálla hái no fare. Fuain uggúa 18 bosór furaile ítar uore hono hókum salai no fare eçe. Zere fua uggúa mone hoile. Zere fua fulic anibo, ba añár babe añáre hókum gorer. Añáre giya gorer. Añár mone zendilla, endilla solto no der. Dari dori no bafor uddá. Hotá ín age hoi don beçai. Tura hotá no mani no eçe giyos de aijja motte, Amerika zaiyóre amottu tui ki hoódde? Hotá ín age hoi no fare, zaibar agottú báfa no óitto. Zodde yá, ekkán farom maze sain loiye tuáñrattu. Hé? Sain loiye yían tuáñra, tura no hoibi kella hoibar né? Hoile tuáñra nize hosur no óibi. Zedún Europe, Amerika tole niye, eçe ekkán farom maze sain diya fore ítarattu. Yían ki hoibar né? Dec yíanor maze tore aiyódde, eçe tor hono hókum eçe no solibo. Añárar decor maze kanun zendilla endilla sola foribo. Buzó né? Tor fuain 12 bosór no, gura fuain 6-7 bosór óite ítara iskulot niboi. Buzó né? Tui ín mana gori no faribi, bein nibo, házin barai dibo, mone hoile dibo, mone hoile no dibo. Buzó né? Ín Kristanor fuañti, Kristanor dórmo cíkaibo de. Buzó né? Ín hagos sain goijjé de, yían maze bekkún leká asé. Buzó né? Tuáñra sain gorí dec ín maze gidda faijjó de. Sain sára ín honikka ran hel no honisa. Te aijja tuáñra eçe zaiba de, ín eçe maincóre bácon dile boni. Gañta háiba de. Hé? Yá tuáñrare ki fúinle? Maincé ki hoibo na uçá fua. Ítara giyé hoódde añára zaiyum buli, ítara añárare mana gorédde, hoi maincé, hotá buijjó né? Kintu tuáñra ki, giya, maincé ar biccác no zaibo. Tuáñra zaiyóre, te tuáñra gañta háiyo, yá koumore tuáñra mana goródde. Maincé yían tuáñra ulthá buzibo. Ítara zaibar zere añára no zaibolla hoódde, hoi. Buijjó? Gura fuain beçain tuáñrare bout age hoilam. Beci age hoilam hotá. Aijja kella, fún fure. Buijjó né? Din Islam tuáñrar fuain sain honodin raái no faribi. Kintu dec ín endilla de, Yahudi Nasara dec bekkún endilla. Bangladecot maze aiccó de iman basaibolla, dórmo basaibolla, jan basaibolla. Tuáñra yá Amerikat, Europe, tuáñra zaiyóre tuáñr iman óite, tuáñr zat óite, tuáñr dórmo óite bekkún misi felo de, bes aiccí diye. Bácon sorór maze, macallah, torokki sówa. Endilla market, inde eçe Bangladecor Koksbazar elakat zonai falla. Zedún dehár eçe, macallah. Ze tarikor maze rifuji ókkol bácon sorór maze loi zargói, nize yó hoilam de asé. Eçe mane mori zaibo, eçe kitte zadde Rohingya ókkol. Thiañ lalci zadde, bogaira, bogaira. Kella hoilam de, eçe hono nize no zaiba. Ítara ettu hóbor hoóde, hoóde eçe mane ítara zaga no óin. E bogaira, bogaira, eçe bonnai ókkol goittó ba. Te ei hísabe hoitám deriba, nize hono no zai. Te ehón to nize sóge dekír, macallah, sówa. Bácon sorór maze zará giyé, macallah, gom gorí torokki. Yíattún ar ki laibo? Endilla duan de eçe Koksbazar elakar maze zin 3400 Rohingya rifuji kemp ot de eçe uddú nai falla sówa saiba. Buijjó né? Te ekkán hotá hoitám mone hoó de ki zano ni murubbi ól? Bácon sorór gom no, bácon sorór maze háile mari mori zaibo, ei sei goijjil de inkala hoi fare na. Ekkán moksod bana, ehón buzí de ki zano né? Dui nombor ham gorí no faribo ítara. Dui nombor hamottú ítara beci dure. Buijjó né? Dui nombor ham gorí ore foicá hamai no faribo de, hétolla ítara idún, hé, ulda sida hoil de. Yián bilkul sóiyi hotá. Kella ehón só, Bácon sorór rifuji ze hísabe mani sókunor sáte asé, eçe Koksbazar elaka maze asé de ítara nai. Onora gom gorí só. Kotala koti loiyóre, mani, adom besa kina óite loi, drug bebsa óite loi, zedún golot kam asé bekkún Koksbazar elakar border hásame asé de ítara. Rifuji inor uore musibot ókkol. Golot kam gorédde ítara ódde. Mog bagili mili, military mili, hé, golot kam. Tóile kotala koti loiyó ódde ódde héçe. Bácon sorór maze macallah sówa. Toi bácon sorór maze manúic héçe háite no, hái no farir, añára eén eçe biyaram forer, ei sei goijjil de kella hoór né, ó drug bebsa gorí no faribo de, dui nombor ham gorí no faribo de tolla. Ehón buzá za de, buijjó né? Te arekkán mocuwara ditam mone hoó de ki zano ni? Rifuji, Rohingya rifuji zin border hásar maze asé, zodi Borma hókumot zodi itarare zoldi no nizar goi de óile, repatriation zodi zoldi gorí no fare de óile, aró lamba thaim loiyóre táa foribó de óile, añár zana mozin, refuji híinoré yíanttú lari Bangladecóttu bordarttú dur gorí félailé, zendilla Bácon Sormai raikkiya, endilla zodi bordarttú lariyóre dur loi zagói, beci bála óibo, beci betor óibo. Ya ódde fosad ókkol bordar maze híin bilkúl no óibo, drug bebsa óite cúru gorí zedún golot ham ókkol ór, iín bilkúl no óibo. Ei beci dhoóñr golot goijjé, Rohingya refuji ókkolore bordar hañsar maze ítarare kemp bañdí diyóre. Rohingya refuji ókkolore bordar hañsar maze kemp bañdí diyóre beci dhoóñr golot ham goijjé. Añár kiyale Bangladecór ziín nizazon fezazon yían maze zimmadar ókkol asé Bangladecór, refuji ókkol, furuc ókkol, ítara zani fúniyóre ítarare eçe zaga diyé de. Zani fúniyóre yían maze zaga diyé de. Kiyólla ítara yar bout agolótti hoi farin. Rohingyare estemal gorí ítara foicá hamai faribó de. Yían. Buijjó né? Ítara hamaró ehón. Ítara yían báfi Rohingyare loi foicá hamaibólla, ítarare yían zaga diyé de. Lekin Rohingya yían maze nirafotta nái. Buijjó né? Zodi Rohingyar aramiyot saité mone hoilé, lamba thaim loi zodi táa foré óile, bordar hañsattú lari, zendilla Bácon Sormai niya, sóuwa. Keén cúndor gorí zindigi gorér ítara. Zetodin táa foré yían maze, insánor dóilla gorí zindigi gorí, zagói óile yíanttú zaibói. Arkanot zaibói. Zedin mosola hál ói zagói Rohingyar, buijjó né? Tóile héndilla yíaiyó, bordar hañsar maze zedún refuji ókkol asé, iínor zodi yíanttú lari félar de óile, dur ói no zagói de, bordarttú dur ói no zagói de óile, Rohingya refuji aramot aibó, e golot ham no óibo, hé, Rohingya refuji ttú ekkán ehsas óibo de, añára dec yían de añárar no, añára de refuji, añárattú hamar dec laibo, decólla yó báfa sinta goríbo ítara. Hé, ehón no goríbo. Yían maze zodi ar 2-4 bosór táile, januar ttún ar bára zai manúic deikkó na hálot hondilla ór. Buijjó né? Te iín etolla hoóidde bordar hañsattú lari félaito bóliyore Rohingya refuji iín beci aramot aito. Zendilla Bácon Sormai niye goi, buijjó né? Allah háir gorouk, zodi lamba thaim loiyore táa foré de óile Rohingya refuji ttú, Rohingyar murobbi ókkol asó, Rohingyar de asé, ei, aró, ei, bar mulkor maze Rohingyar de asé, murobbi ókkol ham goré de asó. Onora ei Rohingya refuji híinore bordar hañsattú lari félailla kucíc goró. Bordar hañsattú Rohingya refuji híinore lari félailla kucíc goró. Yían táile Rohingya refuji aró bára zaibi. Ar Arkanor mosola hál no óibo. Buijjó né? Bana edduilla no, Mog bagi yó ítara de asé háiddo goré no faibo. Rohingya refuji ókkole der diya. Thiañ lalciye, óde óde Rohingya refuji ókkole fargai didde Mog bagire. Buijjó né? Zodi yíanttú lari félar de óile, Mog bagi fuai mori zaibo. Buijjó né? Iín ek hoddá tó fai dibo. Zodi Rohingya refuji yíanttú lari félar de óile. Buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum.